pachini ji bang galalo introduction na bang ke ni dak doram la constituency long amai phulo ni men long kitimo la pen pu ni RN at kido la general secretary la doram la constituency aka hai indo tisu alang di doram la constituency long secretary kusik klembom lo la pen aka hai jo singkerang organizing secretary assistant alang di klembom lo la pen pu finance secretary lonjit ingti la pen dak local committee tum president tum dolo la sepini introduction bang kelan sini di pachini chotpok la pen alam the bang kelalo parnisi head dak doramla constituency long aki hai habing ti doramla constituency long ke APSLC avelo la pen ahan le tumboy boy ahan le ta tukang khublu tukaneng dia lam the ke boyji pusini ane tum phanang ke phalam the kelalo na se dak doramla constituency APSLC king tang kringlang la pen tu thiblang lapen kibang jelangar ni sita mini tum non upcoming election MSC sita mini tum che contest dun lapen cap chuba haji je fan same ni tum bore ponji lalo alang litum ake hai ang tong fan ake hai jai gathar sar excel kwa joini aning koi pa aning peloma aning che peduk kwa joini alang litum ang tong semi opu kama tha pen dang doram la constituency ke APSLC abilo pu bangla ke alang litum nengje jongjong cho dang doram la constituency non tuan sitame APSLC ke arjap thip si dolang na pen pu nili secretary patham tu chamang nili APHLC Dwaramla constituency along APHLC committee kedam tang pen ta arjap thip si do la pen pinia ni ta arjap thip lang la pen kibang jelangar ni sitame arjap thip si do bom jelang athe APHLC akemang ke pilapuko kumane jungjung la pen kumane mithang personnel ali aphanle akemang kali APHLC itu makimang ke lapulo dia ilitung paragraph 2 sub paragraph 7 separate voter list cuncetik ilitung sang nang nik pusi ilitung APHLC itu ke hakiceng benta simi kidi pasi piniani antame voter list abang cuncela lapen election setame ilitung ce contest dun bomlo boy fit setame piniani election abang setame ce pahai nelang posi ilitung APHLC aracharia song phan election pahai hitik lapen separate voter list semar tiga ni yang ke nilitung APHLC Dwaramla constituency lo ngabang ke do thibji chesong thibji lapen arjap thibji pusi pini dadak nilitung labang swa cetai pen karbiang lo ngarat mati Dwaramla aran pansitame pachini lo lapen komane inti sang ho habi inti ho komane tang ho lapu ke thantap lapen ke rara pan ke pachobai tabalam lo ngabang ke rara tum sitame manghudun de nangji pusi pini nilitung labang so media hoi pen rara pan pachini pon lo lapen isi ke pachini pon thukan tunga lambang ke lalo nilitum ahok lo press meet ke bang asap der chat lo nilitum APHLC ke klembang fudo an setame chongdat chutilo pensi khei jok nangji longri jok nangji kwa ke mang pen karjap pena kapot nilitum methang asai du o ajok methang ka chongdat ka chutilo pen chenglo asun asai ka chuklem ajok nilitum men abang ke nilitum lamboy pidun ne derlo lasi der pacet setame nilitum pinya bangke apor cetonsi nilitum labang so lamboy bangke pidun lo lasi nin cethelo Dwaramla arat lapen karbiang lo ngarat setame hala kedam tang press media putha bangke kholadun dipu pusi nin cethelo lapen APHLC Dwaramla constituency lo bangke APHLC committee arjap tipsi do bom lo lapen do bom hela la chon ape patun tanang palit ya pot lalu pani si inut bahini tumdak Dwaramla constituency long APHLC long diklaim sangjapu ciprong tensi kadang tang hola sangjapu lo pani si press meet ke do hut alam mangela pulo niri phana josi de tanai pi o press meet doji ate tum chatong ni party ke do an tang tum bang e opposite chatong nangi ate so tani ya do lo ko pi press meet bang lo ke do ko ke ama selang tum nang khan lo tum non e phang ke dam non e phang ke bang je bang so si tum ke ken ma ke dam na la si tum chingwai ko nangi la si tum chatong nei to chok party phan ke misen phan polonte kita mini ya positive na ke chatong nangi ku sia soteng kan ni chatong lo setami hala junang ke than pen hala tunang le et hoda lambang bele ama hala tunang le et habing ti mang le et pen hoda bang lang ni tum pulo itum pini ke chatong nei ke la alam chatong nang ko lamang ke la pulo je itum Dwaramla constituency bang ke APHLC ke itum phidak nang ko pa vidat nang ko wala so hone tum chingwai lo seta has hud ni lipudung lo nang ni tum press meet pinang ne la pen che han che pakeng ni te tum lam nang bong tum che pakeng nang sta tum social media lo tum pinang ne la pen pa che thang nang ni stami no bahin tum roi ke da lo pinang
kalau sudah ni ning samsek pin sudah ke dudun body lo start tahun dan kat jui kat trong hujung nang pun ni kedan masih ni asal ni setahun lo apa nalang tung kacing wai bangke APSRC bang fidak lanang apa kupia party long sedun nang ma bangke mo force nang kanpo ni nang kanpo kalau sudah le tingke dudun nang kusi kalau habing ti bang ni tu manang kan lo si kalau sopor hot same ni di proikre nei tami ni pajudun de non pom het bang lo long pasang ho non nam tuju kam lo ko ka supu supu amasi nei ta pajudun de do ni tu kalau so nei pajudje phang si ni tu bang ju lo la pa lang tu ma phi ke ching bai thu bang ko som som ni apa kalau so da acha tong ana tum che kro et do la pugali chitim tum che proikre kasne de phanang ni donang ni bisi tu sita no bang ni proikre the bajoni si kalau so ni do ko ada ni lang tu nili nai pun maklasi daka duron mangke thang thelang nangning bom nangelang karbing long rata dak duron rata APS10 level present secretary tumate tuning rilo nangi tum ningbo ri matha ning chiba biri e tum do thebna la e tum chapang tang na la long ri long pat phai elam iki ependeng sumpot akan bang itum chima tha na la lasi nangi tum hanta social media beta nili tuning rilo lasi nidum ta ajak luk pon nangi tum ajak luk nangi lasi solo tumanta ning tuning rilo solo tumta nangi tumta ningbo ri matha ta nangila itum regional chapa hai hitike itum chunche bang tuma ning chibi nang pola sing to ning chibi lo la bangke ning tumta mathatap tela la ke high back nang ko high he butin an si tum ki sum dola asi ning hin bang ke pading bela asi